лӕппуйыл амбӕлдыстӕм ӕмӕ йӕ куы афӕрсиккам. Хетӕгкаты Къоста кӕцы азы райгуырдис, уый зоныс? Уый. Кӕцы азы райгуырди? 1805 Форостӕм. Ӕмӕ кӕцы аз амарди, уый та? 1906. Тынг хорз, тынг хорз. Кӕцы хорз у. Йӕ моды номӕн зоныс, хъуыды кӕныс? Ды та? Зӕгъӕм ын ӕй. Зӕгъӕн ӕй. Морион Ахунди. Морио Ахунди. Хетӕгкаты Къоста тынг зындгонд фыссӕг у Ирыстонӕн. Мӕ цӕмӕй у зындгонд? Йе мдзӕвгӕтӕй. Йе мдзӕвгӕтӕй. Мдзӕвгӕты уӕлтӕ равдыста адӕмы сорт, уыимӕ йӕхи сорт дӕр. Мӕ настолько джахынысты мӕ лично мӕнӕн мӕхи зӕрдӕмӕ дӕр тынг сӕвджы дзургӕ дӕр джи кӕнын. Бахатыр кӕн, ӕрдӕбон иу ныхас загътай, джах. Дзӕбӕх. Мӕ Дзӕбӕх. Хорз. Йӕхӕдӕг Йӕхӕдӕг йӕхи бараст кодта. Ма ирон фӕндырӕй куыд фӕзӕгъынц, ирон фӕндыры мӕ гӕсгӕ зондзынӕ, нӕ? Йе мдзӕвгӕтӕ куы скодтай, загътай мӕ не мдзӕвгӕтӕй кӕцыдӕртӕ зоныс, мӕнӕн дзы иу мдзӕвгӕ куы бакӕсис. Мӕ Иры фӕсивӕд, дӕ цинӕй, дӕ хъыгӕй фӕластон мӕ саузӕрдӕ дард. Цы ма мын кӕндзынӕ дӕ цӕстыты сыгӕй, ӕнӕхай фӕуыдзӕн мӕ мард. Ӕцӕгӕлон адӕм, ӕцӕгӕлон бӕстӕ, ӕхсныфӕй нуазынц мӕ туг. Мӕлӕтӕй нӕ тӕрсын, фӕлӕ мӕ фӕстӕ мӕ уӕлмӕрдмӕ чи хӕсдзӕн суг. Кӕй чызг мыл ыскӕндзӕн зӕрдӕхалӕн хъарӕг, кӕй кӕуынӕй рисдзӕн къӕдзӕх. Кӕй фӕндыр ысцӕгъддзӕн мӕ иунӕджы зарӕг, чи уадздзӕн мӕ дугъы йӕ бӕх. Мӕ Иры фӕсивӕд, дӕ цинӕй, дӕ хъыгӕй фӕластон мӕ сау зӕрдӕ дард. Цы ма мын кӕндзынӕ дӕ цӕстыты сыгӕй, ӕнӕхай фӕкодтон мӕ мард. Тынг хорз бузныг. Ахӕм радзырды фӕстӕ хъӕуы ӕмдзӕгъд. Адӕймаг домы ӕмдзӕгъд. Ой, ой, нӕ хъуыд. Тедеты Денис Ангары фырт. Базонгӕ ут йемӕ, сомбоны театры ӕмбӕлдзыстут ацы диссаджы лӕппуимӕ ӕмӕ йӕм бакӕсут. Ивдздар ма дын, зӕгъӕм ын, мӕ нал джиздарӕм. Ирон фӕндырӕй ӕмдзӕвгӕ бакастам, мӕнӕ фӕндыд, цӕмӕй дын ӕй бацамонӕм, кӕд ӕй нӕ зоныс, уӕд. 1898 азы рацыдис мыхуыры Ирон фӕндыр. А, ирон фӕндыр у, зан кӕд ӕмдзӕвгӕ зӕрдтой. Ма ӕмдзӕвгӕ зоз кӕд рацыди? Ма ӕз дӕр мӕн дӕр иппойдӕй скодта, ӕмдзӕвгӕ дын кӕд рацыди. Хатыр ивдздар ма интересы бӕсты иронау зӕгъӕн интерес иронау куыд зӕгъӕн уый зоныс. Тынг хорз, нал дӕ джиздарӕм, бузныг дын. Дзӕбӕх у. Мӕ хо мохта розмӕ фӕцӕуы. Мохта акӕнӕм нӕ куыст дарддӕр. Цӕй, Филипп, мӕмӕ гӕсгӕ дзӕбӕх сдзуапп кодтон, а? Тынг дзӕбӕх. Ӕмдзӕвгӕ дӕр бакастис. О, фӕлӕ ӕмӕ та цымыдисон цы кӕсы зоныс ӕй? Цы дӕм кӕсы цымыдис? Дыууӕйӕ цӕуӕм, адӕмы фӕрсӕм. Дыууӕ нӕ цӕуӕм, цыппорӕй цӕуӕм, дыууӕ оператор нӕ фӕстӕ цӕуӕм. Оператор та кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Офта та модзур кӕнут Оператор, кӕнут та нал исчесты. Айрохта кодтон, нал дасхъӕр кодтон. Цыппорӕй стӕм. Адӕмы рафӕрс-бафӕрс кӕнӕм. Ма мӕм иу ахӕм цымыдисон фарста мӕм ис, цымыдис мӕ кӕны. Зӕгъай цӕй. Чи хуыздӕр фӕрсы цымы адӕмы, ӕз ӕви ды? Ӕз. Нӕ, ӕз. Мӕнмӕ гӕсгӕ та. Цӕмӕ, цӕмӕ дӕ? Цӕмӕй дӕ ды хуыздӕр, зӕгъ Мӕнмӕ гӕсгӕ оператор. Оператор йӕ хъуыддаг аразы профессионалон арӕзтӕй кӕны, фӕлӕ ӕз Хуымӕтӕг у, хуымӕтӕг оператор, ӕй мох загътам, ӕз хуыздӕр зонын, ды загътай, ды хуыздӕр зоныс, фӕлӕ оператор та ницы дзуры. Ома, уырыссагӕй зӕгъдзынӕн, уверенный у, цы зоны, уый. Фӕсмон нӕ кӕны, дызӕрдыг нӕ кӕны, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фӕлӕ уӕддӕр хъӕуы аскъуыддзаг кӕнын уыцы фарст. Ӕз мӕ дӕуӕй чи хуыздӕр кӕны йӕ куыст? Уымӕ оскъуыддзагӕй кӕнӕм, мӕ исин хъуыды куыд оскъуыддзаг кӕнӕм. Куыд? Ерыс саразӕм. Ома? Ома ерыс, мӕнӕ. Кӕс-ма, хохицӕнӕм, нӕ? Ды ацӕудзынӕ и фӕндагыл, стандарт фӕндагыл. Уыцы фӕндагыл чи хуыздӕр дзуаппытӕ ӕмӕ чи фылдӕр дзуаппытӕ райсы адӕмӕй, уый рамбылдта. Уӕдӕ сӕ нымайгӕ дӕр кӕнӕм, нӕ? Нымайӕм сӕ ӕмӕ цы дзуаппытӕ, кӕд раст дзуаппытӕ дӕр банымайӕм, цар раст дзуапп радта. Кӕй зӕгъын ӕй Бастӕй ӕри, цӕмӕй мӕнӕ куыд фӕзӕгъын бойдон уырыссӕгтӕ финалон Битва титанов, нӕ? О, мӕнӕ финалон мӕ фембӕлӕм имӕ ибынаты. Мӕ уыдон зӕгъӕм кӕрӕдзийӕн, уыдон гӕнӕн стӕй дӕр зӕгъӕм, фӕлӕ стӕй то кӕрӕдзи ерыс кӕнӕм. Кӕрӕдзи дӕр бафӕлварӕм. Тынг хорз разы дӕн демӕ. Кӕуылты цӕуд, кӕцы фӕндагыл цӕудз ды? Ӕз мӕ гӕсгӕ цӕудзынӕн мӕнӕ Оцевенгӕл, Джуты Олоневенг. Цӕй хорз уӕдӕ, уӕд сто цӕудзынӕн, кӕуылты цӕу, Нинӕ, Столиневенгӕл. Кӕс ма мӕн Ма уӕд дӕлийӕ фембӕлӕм искуы, нӕ? Ды то цӕудзынӕн. Ма фембӕлӕм уыцырдгей искуы. Цӕттӕ у ӕмбырд кӕнынмӕ. Фендзыстӕм, чи рамбулдзӕн. Фендзыстӕм, фендзыстӕм, кӕсыс, кӕсыс. Тӕккӕ ӕз хъуамӕ рамбулон ацы лӕппуйы. Йӕ цытӕ ӕвӕрдын, афтӕ йӕм кӕсы ӕмӕ рамбулдзӕнис. Ницӕй тыххӕй оператор цы зӕгъдзӕн? Нӕй, нӕ, мах рамбулдзыстӕм, нӕ. Мӕн ацы дзӕбӕх лӕппу цыма цы кусы скъолайӕ рацыди. Мисс Мӕрдӕбон хорз. Дӕн дӕр дӕ бон хорз. Дӕ хо Мӕ кӕцы скъолайы стут? Шестый. Ӕхсӕзӕм скъолайы дӕ, нӕ? Кӕцы къласы дӕ? Пятый. Фӕндзӕм кълас. Иронау дзӕбӕх дзурыс? Цы нысан дӕн и скъолайы ирон ӕвзагӕй? Фондз дӕн ис, нӕ? Уыдис уын абон ирон ӕвзаг? На. Мӕм кӕд вӕййы? Понедельник, вторник. Вторник, уырыссагау мын ӕй загъта. Иронау вторник куыд уый зоныс? Къуыри мидӕг цы бонтӕ ис, уыдонӕн сӕ нӕмттӕ иронау зоныс? Кӕд нӕ уӕд дын сӕ бацамонун, цӕмӕй уый тыххӕй дӕ фӕрсын. Ой. Уӕд дын сӕ бацамонун. Понедельник зоныс куыд у? Къуырисӕр. Зӕгъ-ма Къуырисӕр. Вторник та дыццӕг, кӕнӕ дыццӕг, къуыдайрагау куыд дзурай, уӕд. Дыццӕг. Дыццӕг. Среда ӕртыццӕг. Ӕртыццӕг. Четверг цыппӕрӕм. Цыппӕрӕм. Ӕнцон бахъуыды кӕнӕн сты. Понедельник куыд фыццаг бон, афтӕ у къуырисӕр. Къуырийӕн йӕ сӕр, къуырисӕр. Вторник дыккаг бон, дыццӕг. Среда ӕртыккаг бон, ӕртыццӕг, ӕртыццӕг. Четверг цыппӕрӕм бон, цыппӕрӕм. Пятница майрӕмбон. Зӕгъ-ма. Майрӕмбон. Суббота зоныс, сабат ӕмӕ хуыцаубон. Уыдон зоныс. Цӕй уӕдӕ ирын та ирон ӕвзагӕй фӕрсын. Фондз, афтӕ нӕ загътай ма дын дзы фондзи. Фӕстӕхатт скъолайы цы цыдыстут ирон ӕвзагӕй? Исты ӕмдзӕвгӕтӕ зоныс Хетӕгкаты Къостайы ӕмдзӕвгӕтӕй? Радзурдзынӕ мын дзисты. Мӕн цайрохст. Бирӕ нӕ. Цъус, иу цъус дзы, иу гыццыл хай дзы радзур. Раджы хохы цъуппӕй касти иу рафийау мехӕнгом йӕ бадти усдзагъд къуымбилау. Бахъавыдтӕн ӕм йӕ зӕрдӕ. Бахъавыдтӕн ӕм йӕ зӕрдӕ усдзагъд кӕм. Тӕккӕ былгӕрон. Тӕккӕ былгӕрон. Дуры лӕвӕрдта йӕ къӕхтӕ, агӕпп кӕнун. Къӕхтӕ агӕпп кӕнун. Бузныг дын. Скъолайы дын амыдтой, бацамыдтой Къоста кӕцы азы райгуырди? Ой. Мӕ хъуыды кӕныс? 1805 фарастӕм. Зоныс ӕви цас у? Ама зӕгъ ма мын ӕй. 1870 58 Девятый. Девятый. Тынг хорз, тынг хорз. Ма тӕрс, тӕрсгӕ ма кӕн. Камерӕ ма тӕрс. Дзӕбӕх дзурыс, тӕрсгӕ ма кӕн. Кӕцы аз амардис, уый та? Уый дӕр дын зӕгъоны? Уый мын нӕ зӕрдӕ. Ӕртын ӕз бацамудзынӕн. 1906 1906 аз. 1906 аз. Ху. Цӕй уӕдӕ, бузныг дын дӕ дзуаппы тыххӕй. Дӕ ном дӕр ма мын зӕгъ. Габарайы Арсен. Гӕбӕраты Арсен. Ӕмӕ нӕ дӕ хой ацы дзӕбӕх чызгӕн та йӕ ном куыд у? Лиза. Лиза. Скъоламӕ цӕуы? Уый кӕцы къласы дӕ ды та? Первый. Фыццаг къласы дӕ, нӕ? Иронау нымайын зоныс? Дзӕбӕх нымайыс иронау? Нӕ зоныс иронау нымайын? Дӕсмӕ ӕри, ӕри, райма, байма гыццыл, ӕри бацамон, ӕмӕ дӕсмӕ иронау нымайын. Дӕхӕдӕг ын бацамон, райдайын дзурын. Один куыд у? Иу. Два та? Дыууӕ. Три та? Ӕртӕ. Четыре? Фор. Пять. Фондз. Ӕри адоныл бафӕлварӕм. Бахъуыды сӕ кодтай? Один. Один. Иу. Два. Иронау, дӕ цӕй иронау дзур. Дыууӕ. Три. Три. Ӕртӕ. Ӕртӕ. Четыре. Цыппар. Пять. Фондз. Ой, молодец. Шесть. Зӕгъ-ма йын ӕй, рай-ма баввахс, баввахс, тӕрсгӕ ма кӕн. Зӕгъ-ма йын ӕй. Ӕхсӕз. Ӕхсӕз. Семь. Авд. Авд. Восемь. Аст. Аст. Девять. Фараст. Фараст. Ну, 10. Дӕс. Дӕс. Тынг хорз. Молодец. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Хорз чызг дӕ. Дӕ хойӕн ирон ӕвзагыл дзурын амон. Цӕмӕй дзӕбӕх дзурат иронау. Хорз? Дзӕбӕх ут, бузныг уын. Дзӕбӕх ут. Ай уал дын иу. Мӕ хыгъд бакодтон мӕнӕн иу, Филиппӕн мӕха. Лӕппу, бахатыр кӕн, и фарста дӕм радтон. Тох кӕнын. Тох кӕныс, кӕдӕм цӕуыс? Хӕдзармӕ. Хӕдзармӕ. Ӕвӕццӕгӕн хурмогмӕ уый тыххӕй цӕуыс, нӕ? Омӕ кӕс ма, хурмог дын у, фӕлӕ ирон ӕвзаджы тыххӕй куы ныхас кӕнӕм, уӕд уый хур, хурмог ид кӕны, ӕхгӕны хурмог. Хурмог сыхгӕндзӕни, ирон ӕвзагыл куы ныхас кӕнӕм, уӕд. Имо кӕс, ирон ӕвзаг дӕ зӕрдӕмӕ цӕуы? Ой. Цы хорзӕх ныхӕссы? Цы пайда ныхасы, цы хорзӕх цӕмӕн нӕ хъӕуы? Ина модалон зогу, хъуамӕ зонӕм. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, хъуамӕ йӕ зонӕм, фӕлӕ ын зӕгъӕм, дӕ цохъхъӕр лӕппутӕ сисӕм нӕ, дӕ цохъ кӕстӕр фӕлтӕры нӕ, уӕд чидӕртӕ дзы иронау нӕ дзурын байдауынц, уырыссаг ныхӕстӕ дзы бакӕнынц, кӕнӕ цыдӕр ӕндӕр ӕрбайсгӕ ныхӕстӕ нӕ, ӕмӕ куыд дӕм кӕсы, не взагӕн йӕ сомбон куыд у? Рӕстӕг тӕккӕ нӕ зӕгъдзынӕн. Рӕстӕг у. Рӕстӕг у 13, 13, 35. 13, 35. Умо 13.35. Три час иу. Лӕппу алыгъди. Дарддӕр цӕуын ӕмӕ дарддӕр кусын. Цымӕ мын ацы сывӕллӕттӕ исты зӕгъдзысты? Лӕппутӕ, рацыт ма гыццыл, кӕд камерӕ нӕ тӕрсут, уӕд. Тӕрсут камерӕ? Нӕ, тынг хорз. Мӕ хото цӕмӕ, тӕрсыс дзы ӕви нӕ? Нӕ, нормально. Цӕй хорз дӕ, кӕцы скъолайы стут? Стуя. Ӕхсӕзӕм скъолайы стут дыууӕтӕ дӕр? Нӕ, фӕнджӕм. Фӕндзӕм скъолайы дӕр? Ӕхсӕзӕм. Ӕхсӕзӕм, ӕхсӕзӕм. Мӕ кӕцы къласы стут? Фӕнджӕм. Фӕндзӕм кълас. Ирон ӕвзаг ирон ӕвзагӕй дӕн цы нысан ис дӕуӕн? Фондз. Дӕуӕн та? Фондз. Фӕйнӕ фӕндзтӕуӕн ис, тынг хорз. Хетӕгкаты куыстай зонут? Куыннӕ. Кӕцы аз райгуырдис Вита? Мин осада Хорз дӕ, хорз дӕ, дохтырӕй кӕн. Нӕ, мин осада Исат? Исат. фӕндзай авдӕм. Нӕ. Фӕндзӕм. Авдӕм, дыууӕ бафтау. Фыццаг. Нӕ. Фараста. Худ, тынг хорз базыдта. Мин осада фӕндзай фараста, ма кӕфир кӕн, фина нӕмӕнгӕй кӕн. Ӕмӕ кӕцы аз амардис Вита? Мин мин осада Фараст, фараст. мин фарастада Ӕхсӕзӕм азы. ӕхсӕзӕм. Райгуырдис мин ӕхсӕдӕ фӕндзай фарастӕм ӕмӕ амардис та мин фарастӕдӕ ӕхсӕзӕм. Иу дзӕбӕх чиныгӕн ис ирон фӕндыр. Исты ӕмдзӕвгӕтӕ дзы зонут? Цы ӕмдзӕвгӕ дзы зоныс ды? Ныстуан. Ныстуан. Ды та? Ӕз дӕр ныстуан. Кӕдӕй раст хъуыды кӕнын, афтӕ дзы ис дыууӕ куплеты. Абонӕй суыдзӕни радзурын. Иу дӕ, иу та ды. Куыннӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, аба радзур, хама радзурмӕ. Ныппар мын кӕд иу дӕм мӕ зарӕг, кӕуӕгау фӕкӕса мыййаг, кӕй зӕрдӕ нӕ агуры хъарӕг, уый зарӕт йӕхи фӕндиаг. Ӕз дзыллӕйӕ къаддӕр куы уаин, куы бафидин искуы мӕ хӕс, уӕд афтӕ ӕнкъардӕй нӕ зарин, нӕ хъусит мӕ кӕуын хъӕлӕс. Тынг хорз бузныг дӕр. Иу, иу ранӕй раст иу ныхӕсты раст нӕ загъта, ӕз дзыллӕйӕ къаддӕр куы уаин, нӕ фӕлӕ ӕз дзыллӕйӕ къаддӕр куы дарин. Куы бафидин искуы мӕ хӕс, уӕд афтӕ ӕнкъардӕй нӕ зарин, нӕ хъусид мӕ кӕуын хъӕлӕс. Тынг хорз. Дӕуӕн ӕцӕгӕйдӕр фондз ис. Мӕ уӕд иуты дӕр фӕрсун. Ирон дамгъуаты алфавиты цас дамгъӕ ис? Ой, тынг кӕцӕй цас, кӕм, кӕм цас ахуыр кодтай, кӕ? Скъолайы, нӕ? Ну, тынг хорз куы, тынг хорз. Цыппоры та дамгъӕ ӕмӕ цал цӕсгом ис ирон ӕвзаджы? Ӕртӕ. Зӕгъ-ма сӕ. Ӕз, ды, уый, мах, сымах, уыдон. Уыдон та бирӕ нымӕц сты. Дыууӕ нымӕц нӕм ис, иу нымӕ бирӕ у. Иу нымӕц сты, уый раст сӕ загътой, мӕ бирӕ нымӕцтӕ дӕр раст загъта. Ирон ӕвзаг куы зонат, уӕд сомбон Ирыстон уыдзӕни дзӕбӕх, йӕ фидӕн уыдзӕни дзӕбӕх. Цӕй фарста мӕм ратдзынӕн, уӕлӕ уый зонут цы у? Цы у? Чатыр. Мӕ растӕй загъта. Нӕ кӕнӕ йӕ ма дзур чатыр. Хуссар Ирыстоны паддзахадон чатыр. Уый у. Уый растӕй фӕцӕйдзырдтой, фӕлӕ нӕмӕнг нӕу мӕнӕ даргъ кӕнай. Искуы дзӕуыдыстут? Ой. Цы спектакльмӕ кастыстут? Цы спектакльмӕ кастут? Мӕнӕ бирӕгъ, мӕ рувас. Дӕ ном цы хуыйны? Санакъоты Баграт. Куыд, куыд? Санакъоты Баграт. Тынг хорз дӕм та? Къудухты Георги. Цӕй хорз, бузныг уын, лӕппутӕ, дзӕбӕх мын ут. Дзӕбӕх ут. Бузныг уын, уӕ дзуаппытӕн. Дзӕбӕх ут. Алӕвӕрд ӕтӕ куыст кӕны дарддӕр. Цӕуӕм ӕмӕ иронау дзурӕм адӕмимӕ. Ӕвӕццӕгӕн, къоротимӕ искуыдӕм цӕуыс, нӕ? Рукопашнимӕ. Рукопашнимӕ. Цал цӕуыс? Мӕнӕ бостӕ, не тоборба бостӕ. О, нӕ мо ерын боцыдтӕ, нӕ? Мӕ куыд у ӕнтыстытӕ нын дзы исы? Нӕ. Нӕ мо нӕ. Нӕ, мо, мо, нӕ мо нӕ. Нӕ мо ерын боцыдтӕ, мӕ дорддӕр уыдзӕн, ёфтӕ нӕ. Ирон ӕвзаг уарзыс? Мадам куыд кӕсы ерын, дӕхӕдӕг уынын бойдос кӕстӕр фӕлтӕры кӕнӕ хистӕрты ма уырыссаг уырыссагау дӕр дзурын бойдонц. Мадам куыд кӕсы уый? Зар. Цӕмӕн? Ирӕттӕ сты мӕ иронау хъуамӕ дзурой, афтӕ нӕ? Мамодзе вӕйм бойдауы, зӕгъӕм, иронау дзурынц, мамодзе ӕрбойсгӕ ныхӕстӕ дӕр вӕйм бойдау, уырыссаг ныхӕстӕ дӕр спойдау кӕнынц, гуырдзиаг ныхӕстӕ дӕр. Мӕ дӕхӕдӕг дӕр йӕ парахат кӕн ирон ӕвзаг, уарзыс ирон ӕвзаг, нӕ? Чызджытӕ абон хорз. Цалдӕр фарста, бирӕ дӕ нӕ фӕрсдзынӕн. Иронау дзӕбӕх дзурыс? Оя. Тынг хорз уӕдта фӕрсун. Ирон дамгъуаты цас дамгъӕй? Ӕртын. Ӕртын нӕ, фылдӕр нын сты, фылдӕр нын сты, ӕртынӕй нын фылдӕр сты. Фондз. Ӕртӕ, 43. О, мӕ цал цӕсгом ис ирон ӕвзаджы? Ӕртӕ. Цытӕ сты? Ӕз дӕуӕй. Бирӕон нымӕцы та? Уӕй. Мах, смах. Смах уыдон. О, тынг хорз, бузныг дын дӕ дзуаппӕн. Мӕ Хетӕгкаты Къостайы зоныс? Куыннӕ зон. Йӕ фыды ном та куыд уыди? Хетӕг. Хетӕг? Куыд Хетӕг? Хетӕг йӕ Хетӕгкатӕй йӕ мыггаг у. Йӕ фыды ном. Хетӕгкаты Леуаны фырт Къоста. Йӕ фыды ном куыд уыди? Кӕцы аз райгуырдис, уый зоныс? 1959. Гӕппы вонгӕй лӕуди соци форсты ма ма кӕцы аз амарди? 1906 азы. О, тынг хорз. Ирон фӕндыр чиныг зоныс? Кӕцы азы рацыди мыхуыры? 1999 азы. 1999. Нӕ, нӕ, 1890 азы рацыди. Ӕгӕр дардӕй ауагътай. 1899. Кӕд Кости, Кости йӕхӕдӕг 1906 азы амарди. Ма 1898 азы та рацыдис мыхуыры йӕ чиныг. Ирон фӕндыр. Къоста зындгонд цӕмӕн у ирон адӕмы хсӕн? Уый тыххӕй ма йӕ ирон адӕмы тыххӕй тох кодта, йӕ ирон адӕмы бирӕ уарзта. Уый тыххӕй. Ноджы ма мӕ раст дзуапп радтай ма мӕ ноджы нымайӕм ирон литературон ӕвзаджы бындурӕвӕрӕгыл. Ирон фӕндырыл мын сдзуапп кодтай ма мӕ фӕнды бафӕрсын, исты ӕмдзӕвгӕтӕ дзы зоныс? Ирон мӕ ферох сты. Ма дӕ ӕнӕхъӕн ӕмдзӕвгӕтӕ нӕ радзурын кӕндзынӕн. Чысыл хай. Рафиау. Бафӕлвар, табуафси. Раджы хохӕй дзуппайкос. Иу рафыййау. Иу рафыййау. Мигъын гом йӕ быны бадти. Урс ӕхгом билау. Бахъазыдтӕн ӕм йӕ зӕрдӕ, тӕккӕ былгӕрон. Дурыл авӕрдта йӕ къӕхтӕ, агӕпп ӕм кӕнын. Тынг хорз, бузныг дӕн. Фыццаг ирон фыссӕг чи уый зоныс? Къоста ӕппӕты зындгонддӕр уый зонӕм. Фӕлӕ фыццаг ирон фыссӕг чи уый та? Фыццаг профессионалон ирон фыссӕгыл нымад цӕуы Мамсыраты Темырболат. Зыдта йӕ уый? Тынг хорз, уӕдӕ дын бузныг дӕн дӕр, мӕ дзӕбӕх у. Алӕвӕрд ӕтӕ куыст кӕны дарддӕр. Ай уал дын ӕртӕ дзуаппы. Ӕртӕ дзуаппы уал нӕм ис. Нӕ ерыс цӕуы дарддӕр. Ныр цымӕ Филиппӕн та цас сты? Амӕ гӕсгӕ Филипп нӕма ницы систа. Цал адӕймагыл фембӕлдтӕн. Хоцы лӕппу сдзуапп кодта, йӕ дзуапп мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди, йӕ дзуапп дӕр йӕ хъуыд, цы йӕ фӕндыди зӕгъын, уый. Ӕфтауыл фӕцӕм нырма. Цы адӕм цъус ис, фӕлӕ тӕккӕ фылдӕр форстотӕ, форстотӕ, ин мӕнӕ хоцы ныхос дӕр, форстотӕ у ӕндӕр цыдӕр. Форсто нӕу мӕнӕ уырыссагау куыд фӕзӕгъынц вопрос. Форстытӕ дзурын, вопрос, форстытӕ, форсто ма форсты. Форстытӕ. Цыма Вадим куыд у? Амӕ гӕсгӕ Филипп нӕма ницы систа. Ӕмӕ нӕ цыхъуымӕ сиса цӕй. А кӕй зӕгъын ӕй, Филипп хъӕлдзӕг адӕймаг у, йӕхӕдӕг дӕр ма чи зоны адӕмы расайа хъӕлдзӕгырдӕм ма бирӕ фӕдзурой, уый дӕр мӕ бон нӕу бӕрӕг бӕлвырдӕй зӕгъын. Цӕй ныфс мӕ ис ӕмӕ ӕз ӕмӕ мӕхи оператор рамбулдзыстӕм. Афтӕ нӕ уӕдӕ цӕй уӕдӕ цӕм дарддӕр. Дӕ бон хорз, ме фсымӕр. Кӕцы скъолайы рацӕуыс? Дыккаг. Дыккаг скъолайы ахуыр кӕныс? Кӕцы классы? Восьмой. Ӕстӕм къласы ахуыр кӕныс дыккаг скъолайы. Ирон ӕвзагӕй дын цы нысан и? Цыппар. Цыппар дын и? Ма дын цӕмӕй 45 цӕмӕннӕ? Цӕй уӕдта иу цалдӕр фарста дӕм ратту. Чи зоны, дзӕбӕх сдзуапп кӕнай ма дын дзӕбӕх нысан нывӕруй. Нӕ дамгъуаты цас дамгъӕ ис? Ферохӕй. Ирон алфавиты цал буквӕйы цӕй? 43. Мӕ Хетӕгкаты Къостай зоныс? Уый кӕцы азы райгуырдис, уый та? 1800. Фӕндзай. Фӕндзай фараст. Тынг хорз, иттӕг хорз. Ирон фӕндыр чиныгӕн зондзынӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Исты ӕмдзӕвгӕ дзы хъуыды кӕныс? Иу цӕмӕй зӕгъой. Зӕгъӕм, ныстуон. Ныппар мын, кӕд-иу дӕм мӕ зарӕг, кӕуӕгау фӕкӕса мыййаг. Нӕ хъуыды кӕныс? Ӕриуӕд дын ӕй бакӕсын мӕм нӕ ды зӕгъдзынӕ, хорзӕй бакастӕн ӕви нӕ? Хорзы. Хетӕгкаты Къостайы ӕмдзӕвгӕ Ныстуон. Ныппар мын, кӕд-иу дӕм мӕ зарӕг, Кӕуӕгау фӕкӕса, мыййаг, Кӕй зӕрдӕ нӕ агуры хъарӕг, Уый зарӕд йӕхи фӕндиаг. Ӕз дзыллӕйӕ къаддӕр куы дарин, Куы бафидин искуы мӕ хӕс, Уӕд афтӕ ӕнкъардӕй нӕ зарин, Нӕ хъуысид мӕ кӕуын хъӕлӕс. Цӕй, цы зӕгъдзынӕ? Джӕбӕх. Фондз нӕ? Кӕй, кӕй зӕгъын хъӕуы, хӕйттӕй мын хъӕуы нывӕрын фондз. Кӕд нӕ зоныс ирон ӕвзаг, уӕд цӕуӕм дӕумӕ. Ныббар мын, кӕд-иу дӕм мӕ зарӕг Кӕуӕгау фӕкӕса, мыййаг. Кӕй зӕрдӕ нӕ агуры хъарӕг, Уый зарӕд йӕхи фӕндыйаг. Кӕуылты ныхӕстӕ сты Къостайӕн? Ацы ныхӕсты лӕмбынӕг куы хъуыды кӕнай, уӕд дын йӕ мидис бамбардзынӕ, цас, цавӕр зӕрдӕрыст адӕймаг уыдис йӕ Ирыстоныл, йӕ зӕрдӕ куыд тынг рыстис, ӕмӕ ахӕм ӕмдзӕвгӕтӕ ныффыста, ахӕм тыхджын ӕмдзӕвгӕтӕ, кӕд уыд, мах хъӕуы ахуыр кӕнын, нӕ нӕй гӕнӕн ӕмӕ сӕ ферох кӕнӕм, нӕй гӕнӕн ӕмӕ нӕ ирон ӕвзаг фесӕфа ӕмӕ йыл мауал дзурӕм. Уый уыдзӕни тынг ӕвзӕр хъуыддаг, тынг стыр бӕллӕх уыдзӕни уый. Уымӕн ӕмӕ нын ӕвзаг куы нӕ уа, уӕд нӕ наци дӕр сӕфы, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Мах дӕр уый тыххӕй рацу-бацу кӕнӕм, цӕмӕй адӕмимӕ ирон ӕвзаджы тыххӕй дзурӕм. Сӕйраджыдӕр Къостайыл нӕ ирон литературон ӕвзаджы бындурӕвӕрӕг уый у. Ӕмӕ тынг зӕрдиагӕй фӕнды, цӕмӕй адӕм бахъуыды кӕной уыцы адӕймаг ӕмӕ йӕ макуал ферох кӕной. Йӕ ном ын иуылдӕр зонынц, фӕлӕ дзы уымӕй дарддӕр цӕмӕй исты зонӕм, уый дзы 100%-ӕй кӕд зоной цас 40%-ӕй кӕд зоной, уӕддӕр хорз. Мӕнӕ та цавӕрдӕр скъоладзаутыл ӕмбӕлдыстӕм. Дӕ бон хорз. Кӕцы скъолайы ахуыр кӕныс? Цъунары скъола. Цъунары скъолайы кӕцы классы? Четвертый. Ирон ӕвзагӕй дын цы нысан и? Ма, мӕн фӕнды дзурын иронау. Ма дзӕбӕх цыдӕр. Дзӕбӕх цыдӕр у. Хетӕгкаты Къостайы зоныс? О, Кӕцы азы райгуырди? Ферох мӕй. Зӕгъун дын ӕй? Мин. Остсӕдӕ? Фарастӕм азы. Фӕндзай фарастӕм азы. Мин остсӕдӕ фӕндзай фарастӕм азы. Мин фарастӕдӕ ӕхсӕзӕм азы та амарди. Нӕ ирон литературон ӕвзаджы бындурӕвӕрӕг у Къоста. Ис ын иу чиныг, дзӕбӕх чиныг. Ирон фӕндыр. Зоныс ӕй? Кӕцы азы рацыдис мыхуыры уый та? Дӕр ма ферох. Мин остсӕдӕ нӕуӕдз ӕстӕм аз. 1898. Исӕн дзы тынг дзӕбӕх ӕмдзӕвгӕтӕ ӕмӕ мын дзы исты ӕмдзӕвгӕ радзур, кӕд дзы исты ӕмдзӕвгӕ хъуыды кӕныс, уӕд. Можно зарӕг? Зарӕг, дӕ бон у ӕрмӕст иронау. Ӕма? Мӕ хуры хай рӕсугъд чызгай, нӕ дӕ федтаин бӕргӕ, дӕ хъазынмӕ, дӕ зарынмӕ, кӕм лӕууинӕджы зӕрдӕ, дӕ дзыхы дзырдӕн нӕ рӕдыд, ныццӕвы зӕрдӕйы кӕрон, куыд кӕдзынӕн, куыд цӕрдзынӕн, ӕнӕ дӕу амӕттаг донбон. Тынг хорз, тынг хорз. Кӕм сохор дофта дзӕбӕх зарын? Телевидение. Проекты дӕр дӕ, нӕ? Зарӕг проекты. Тынг хорз, тынг, тынг хорз ӕнтыстытӕ дын дзы уӕд. Цъунары, зӕй куыд зонын, афтӕ Цъунары клуб, Цъунары клуб дӕр ис кафын кӕм амонынц сывӕллӕттӕн. Зарын дӕр уын амонынц, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Мӕ ды царазын байдайдта дӕ сӕрибар рӕстӕгӕй куыд пайда кӕныс? Кафгӕ кӕныс ӕви заргӕ кӕныс? Ӕви ӕндӕр исты? Кафгӕ дӕр ма заргӕ дӕр кӕнын. Кафгӕ дӕр кӕныс ма заргӕ дӕр кӕныс. Ахӕм лӕппутӕн фылдӕр куы уаид Ирыстоны зӕххыл, уӕд цы диссаг уаид, нӕ? Ай, уӕдӕ тынг хорз. Ӕмдзӕвгӕтӕй та ӕмдзӕвгӕтӕй исты хъуыды кӕныс ирон фӕндыр ӕмдзӕвгӕтӕй? Уӕ. Цы? Цӕттӕ дӕ хуызындар, тагъд скъоламӕ уай, ӕнӕзивӕг куыд уай, хуыздӕр бынат Зондамонӕг мӕ хъусы зӕгъӕуи, кӕ зӕрдӕхъӕлдзӕгӕй кус ӕмӕ баззай лӕгӕн. Тынг хорз, дӕ къухцӕф. Ды бӕззыс лӕгӕн, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ды дӕ тынг дзӕбӕх лӕппу дӕ. Ирон ӕвзаг дзӕбӕх зоныс, уый хорз у. Мӕн мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыдысты дӕ дзуаппытӕ, фылдӕр дӕ хуызӕн сывӕллӕттӕ куы уой Ирыстоныл. Тынг хорз. Дӕ ном цы хуыйны? Аслан. Кӕмӕй дӕ Аслан? Хуыбиатӕй. Быды? Хуыбиатӕй. Тынг хорз. Кӕд дӕ фӕнда, дӕ фӕнды исты раарфӕ кӕнын? Стыр бузныг зӕгъын мыхуыргӕнӕгӕн, кӕй ма сахуыр кодта зары. Тынг хорз. Дохуыргӕнӕг та чи у? Сӕрмӕт. Йӕ мыггаг та? Къӕбыцты. Аха. Бузныг дын, Сӕрмӕт, ахӕм дзӕбӕх лӕппутӕ кӕй хъомыл кӕныс, уый тыххӕй. Дзӕбӕх мын у ме фсымӕр. Дзӕбӕх уӕмбал. Лӕппутӕ абон хорз цалдӕрты хсут, мӕнмӕ гӕсгӕ вело фехӕлди. На, на. Уӕдӕ цы кӕнут? Исты кӕны давд у? На. Фӕлӕ Ой, ма вело ку. Уемӕй. Уе. Мӕ велуцӕ модофты. Хъуамӕ уӕй кӕнӕм. Цос ма кӕныс? 5000. 5000. Нӕ, хур загъта иронау, дзӕбӕх загътай 5000. Ez a галтын тӕккӕ пьоттиши зӕрдина. Ӕцӕгӕн ирон ӕвзаг уарзыс, нӕ? Мӕ монӕн ӕй фенын бойдос кӕстӕр фӕлтӕр кӕнӕ хистӕр фӕлтӕрӕй дӕр дзы вӕйын бойдо ма иронау куыд дзурынц, уӕд дзы уырыссаг ныхӕстӕ дӕр пайда кӕнынц. Мадам куыд кӕсы уый? Раст нӕу. Цӕмӕн? Ирӕттӕ размӕ дзӕбӕх ут. Кӕд йе взагыл журыс, уӕд хъуамӕ йе взагыл журай. Мӕ цыма куыд уыдзӕн нӕ фидӕн, Ирыстонӕн йӕ фидӕн куыд уыдзӕн, куыд дӕм кӕсы? Уый нӕхи взаг у, мӕ йӕ куы ферох кӕна, уӕд уый худинаг у. Хъуамӕ журӕм ирон ӕвзагыл. Ирон ӕвзаг у нӕхи взаг, мӕ йын сафӕн нӕй. Уый худинаг у. Фӕсивӕд хъуамӕ жура иронау. Ой, тынг хорз. Кӕцы къласмӕ цӕуыс? Ӕвдӕм. Ӕвдӕм кълас. Кӕцы скъола? Альбион. Альбионмӕ цӕуыс. Хорз ӕй загътай. Альбионмӕ цӕут иуылдӕр? Уый. Ома ирон ӕвзаг парахат кӕнут нӕмӕнгӕй дӕр. Уӕ цохъхъӕнтӕн дзурут сын, цӕмӕй иронау дзуруй, ма сӕ раст кӕнут. Ма мохолӕвӕрдмӕ дӕр кӕсут, уым дӕр цыдӕр тавӕн бойдо, ма уымӕ гӕсгӕ дӕр гӕнӕн има цыдӕр фейнот ногӕй кӕнӕ цыдӕр. YouTube цӕм бойдо фороссо хотел ӕмӕ ирон каналӕй. Олӕвӕрд ӕхойны. Дӕ ном цы хуыйны? Тимур. Тимур. Дзӕбӕх ут, фӕлӕ мын мӕ вело бока хӕдзармӕ. Ма йын дӕхӕдӕг исты фарст, нӕ дӕ фӕнды? Ӕз дӕр та хотт исты мӕ ды дӕр исты ройс. Нӕ зон, исты мӕ бофарс. Авагоста исти храдзур ласк царан нахъанай. Ласк царан нахъанай. Ласк ласк царан дын нахъанай куы радзурун. Уӕд ма дын дзы цалдӕр радзурдзынӕн, афтӕ гӕнӕн. Раджы уӕйыгмӕ ласгдзарӕн иу мӕгуыр лӕг цард. Нал уыд мӕгуыр лӕг йӕ сӕрӕн, удхорӕй йӕ мард. Хауи олдын дзы радзурдзынӕн, кӕнӕд ӕз дӕр тагъд кӕны, ерыс кӕны ме мбалимӕ. Иннӕмӕн дзы Вадимы зоныс? Ма ерыс кӕнӕм, цал адӕймаг, чи фылдӕр адӕймагы бафӕрсдзӕни, мӕн ахӕм цыдӕртӕ. Ома хауада, кӕс-ма и фарстамӕ дӕ, цыппӕрӕм хатт дӕ бафӕрсдзынӕн исты. Ирон ӕвзаг цӕмӕн нӕ хъӕуы, куыд ӕй спарахат кӕнӕм дарддӕр, цӕмӕй нӕ фидӕн хуыздӕр уа. Нӕ кӕстӕртӕ бирӕ бирӕ дзурын байдайынц гуырдзиаг ныхӕстӕ дӕр дзы вӕййын байдайы, уырыссаг ныхӕстӕ дӕр дзы вӕййын байдайы. Мӕ дӕм куыд кӕсыс нӕ сомбон? Мамӕ дзӕбӕх. Дзӕбӕх уыдзӕни? Хуыздӕрӕй хуыздӕр кӕндзӕни, нӕ? Мӕ цор фӕро кӕнис дӕ кӕстӕртӕн, кӕстӕр фӕлтӕрӕн? Иронау дзурут. Иронау дзурут, нӕ? Тынг хорз. Ома хауада, чи зоны та фембӕлӕм. Ирын хай циу. Одам дзы нӕй. Окей, бофарсу. Зӕнджын у Филипп Зӕнджын, афтӕ ма кӕсут. Мӕн арвыста цуынгыл, цӕмӕй йӕхӕдӕг ацӕуа Джиоты Аланы номыл проспект. Мӕ уым ис ацтӕккӕ тынг бирӕ адӕм. Мӕ Филипп рафарс-бафарс кӕны уыдоны, цӕмӕй ерыс рамбула. Ей, лӕгӕй цы схона. Асайдтам, асайдтам, хинӕй мыл рацыд ерын, исты йын хъӕуы саразын, исты йын хъӕуы ӕрымысын. Мӕнӕн йӕхи куы фенин, адын йӕхи бафӕлварин дзӕбӕх кӕддӕр, йӕхӕдӕг та куыд дзуры иронау. Дзаг фӕсивӕд хъӕуы сӕм бацӕуын ӕмӕ истытӕ афӕрсын. Лӕппутӕ, уӕ бон хорз. Дӕ ном цы хуыйны? Аслан. Дӕн та? Максим. Аслан ӕмӕ Максим. Кӕцы скъолайы ахуыр кӕнут? Лицей искусств. Лицей. Кӕцы къласы? Седьмой. Ӕвдӕм. Ӕвдӕм къласы, нӕ? Уӕдӕй зондзыстут Хетӕгкаты Къоста чи у? Кӕцы азы райгуырди та? 1900 1900 фар. Фӕндзай? Фӕндзай. Цӕй, цӕй, цӕй. Фарастӕм аз. Тынг хорз, 1959 аз. Ӕмӕ чи у Къоста? Чи уыди Хетӕгкаты Къоста Леоны фырт? Къоста уыди Писатель. Писатель иронау куыд у? Фыссӕг. Фыссӕг. Фыссӕг, бахъуыди кӕмӕй писатель мол. Писатель дзырдӕй мол пайда кӕн иронау куыд дзурай уӕд. Хорз? Дарддӕр. Фыссӕг уыдис, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕмӕ ма цы уыди ноджы, уый уын зӕгъон. Хетӕгкаты Къоста Леоны фырт у ирон литературон ӕвзаджы бындурӕвӕрӕг. Уымӕ мӕнӕ скъолайы чингуытӕ цы взагыл кӕсут, куыд фыст сты, уыдон сты Къостайы фыстмӕ гӕсгӕ. Уымӕ гӕсгӕ снысан кодтой литературон ӕвзаг, мӕ дӕр пайда кӕнынц уымӕй. Йӕ чиныг «Ирон фӕндыр» фехъуыстат искуы? Ой, ӕмдзӕвгӕтӕ дзы зонут? Исты ӕмдзӕвгӕ, исты ӕмдзӕвгӕ, кӕдӕй зоныс, цы ӕмдзӕвгӕ дзы зоныс? Ныстуаны нӕхай ныппар мын, кӕд уыдӕн мӕ зарӕг фӕкӕсы. Ӕнӕхай зоныс. Радзурӕм ӕй дыууӕйӕ, фӕнды дӕ? Райдай, цӕй, уӕд ды райдай, мӕ дыккаг куплет та ӕз мӕ та ӕртыккаг дӕ мӕ цыппӕрӕм ӕз. Нӕ Иры фӕсивӕд, дӕ цинӕй, дӕ хъыгӕй, фӕласта мӕ сау зӕрдӕ дард. Цы ма мын кӕндзынӕ дӕ цӕстыты сыгӕй? Ӕнӕхай фӕкодтон мӕ, фӕкӕндзӕн мӕ мард. Ӕцӕгӕлон адӕм, ӕцӕгӕлон бӕстӕ, ӕхсныфӕй нуазынц мӕ туг. Дарддӕр та? Нӕ хъуыды кӕныс? Мӕлӕтӕй нӕ тӕрсын. Фӕлӕ мын мӕ фӕстӕ мӕ уӕлмӕрдмӕ чи хӕсдзӕн суг? Кӕй чызг мыл ыскӕндзӕн зӕрдӕхалон хъарӕг, кӕй, Кӕуынӕй кӕй кӕуынӕй риздзӕн къӕдзӕх, кӕй фӕндыр зӕгъдзӕн мӕ иунӕджы зарӕг, чи уадздзӕн мӕ дугъы бӕх. Ӕрӕй та иумӕ. Нӕ Ир фӕсивӕд, дӕ цинӕй, дӕ хъыгӕй, фӕластон мӕ сау зӕрдӕ дард. Цы ма мын кӕндзынӕн дӕ цӕстыты сыгӕй, Ӕнӕхай фӕкодтон мӕ мард. Тынг хорз, бузныг дӕн. На дамгъуаты цал дамгъӕ ис? На алфавиты цал буква ис? 43 дамгъӕ ис нӕ дамгъуаты. Уырыссаг дамгъуатӕй нын хъӕзныгдӕр у. Ӕмӕ нын дзы цӕсгӕмттӕ та цас ис ирон ӕвзаджы? Сейчас уны. Дыууӕ цӕсгом. Цӕсгӕмттӕ нӕм ис ӕртӕ. Ӕз, ды, уый. Нымӕцтӕ та дыууӕ. Иу ӕмӕ бирӕ у. Ма бирӕ нымӕцтӕ уыдысты мах, сымах ма уыдон. Ӕртӕ цӕсгом ӕмӕ дыууӕ нымӕцы. Хӕйдӕр бахъуыды кӕнут. Хорз? Мӕ нымайгӕ та куыд кӕнут иронау? Дзӕбӕх нымайут. Ой. Ой, уӕд ма мын ӕй зӕгъ, сто иронау куыд у? 100. Тысяча. Мин. Мин. Мин, мин, просто мин, мин, хуымӕтӕгӕй мин. Искуы театр уыдыстут? Ой. Спектакльтӕм кастыстут? Театр махӕн хӕссы культурӕ, у ирон ӕвзаг уӕлахиз кӕны ирон литературон ӕвзагыл, куыд дзурынц, уый фехъусдзынӕ. Ӕмӕ бор нӕ бор дӕхӕдӕг дӕр райдайдзынӕ дзурын ирон ӕвзагыл. Мӕ ма ис дӕр афӕлварон уа. Кӕй зӕгъын ӕй, ирон ӕвзаг дзурыс? Ды та? Иронау дзӕбӕх дзурут, нӕ? Уӕд дӕ афӕлварон. Иронау кровать куыд у? Вот. Вот нӕу. Вот. Вот нӕу, кровать вот нӕу. Ирон ӕвзагмӕ гӕсгӕ вот у комнат. Мӕ кровать та у сынтӕг, кӕнӕ хуыссӕн. Фылдӕр сынтӕг, сынтӕг иуыл растдӕр ныхас уыдзӕни. Бахъуыдыйӕ кӕндзыстут? Итом, итом ирон дзырд у ӕви нӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ? Гуырджи. Нӕ, итомы бӕсты ирон ӕвзагы Ома, мӕ разы гӕппӕввонгӕй мӕм лӕудтӕ. Кӕцӕй йӕ зоныс? Мӕ фыд нӕ загъта. Тынг хорз, тынг хорз. Дзӕбӕх фыд дын амоны дын афарстӕй кӕн ноджы истытӕ, цӕмӕй дын ноджы фылдӕр цыдӕртӕ зӕгъа. Дӕ фыд дӕр, дӕ мад дӕр хӕдзары бинонтӕ, бинонты хсӕн иронау дзурут. Мӕ ирон ӕвзаг ма фесӕфа, ма фесӕфа. Цӕй бузныг уын, лӕппутӕ, уӕ дзуаппыты тыххӕй, уе мдзӕвгӕты тыххӕй. Дзӕбӕх бакастӕ ӕмдзӕвгӕ, тынг хорз дын уыдис. Дзӕбӕх ут, лӕппутӕ, дзӕбӕх ут! Ӕз та цӕн дарддӕр мӕ зӕрдӕмӕ цӕуы нӕ ерыс. Филипп, кӕм дӕ, ӕмбулын дӕ? Филипп, кӕм дӕ, ӕмбулын дӕ? Цӕг мӕ зарынӕй Филипп рамбулдзӕн, не зарын нӕ зонын. Фӕлӕ ирон ӕвзаг райдыдтон ахуыр кӕнын мӕхӕдӕг дӕр, цӕмӕй мын фӕуӕлахиздӕр уа, фӕфидардӕр мын уа. Ирон ӕвзаг зонун, ирон ӕгъдӕуттӕ зонун, ма сӕ парахат кӕнун адӕмы хсӕн. Цал сахат у? Дӕ сахат ма ркаста ма мын ӕй зӕгъ. Маха. Уӕдӕ цӕмӕ ркаста? Уымӕ ма разынай, нӕ бын ма ркӕсай. Бузныг, ой, куыд хорз лӕппу. Нӕ федтай цал сахат? 13.45. 13.45. 13.45 иронау куыд у? 13 уал куыд у иронау? 13 15. 13, мӕнӕ дын ӕй дзурынц. 13. Мӕ 45 та? 45, нӕ? Афтӕ дарддӕр ирон ӕвзаг ирон ӕвзагыл зӕгъ сахат дӕр. Исчи дӕ куы фӕрсад, хорз? Ме фсымӕр, ды ӕвӕццӕгӕн дыккаг скъолайы дӕ, нӕ? Уӕдӕ. Кӕцы къласмӕ цӕуыс? Шест ӕхсӕзӕмӕ. Ирон ӕвзаг цӕутӕ? Хойы. Дӕ зӕрдӕмӕ цӕуы? Хойы. Фенын байдӕст нӕ дӕхӕдӕг афтӕ адӕм кӕцытӕ уырыссагау дзурынц. Зӕгъӕм, ирон у, ма уырыссагау дзура. Ну, афтӕ бирӕ хатт. Бирӕ хатт. Мадам куыд кӕсы? Ӕвзӕр. Ӕвзӕр у цӕмӕн? Ай тыххӕй мӕ хъуамӕ де взагыл хъуамӕ зонай журын. Мӕ цы арфӕ кӕнис дӕ кӕстӕр фӕлтӕрӕн, хистӕртӕн цы дӕ фӕнды баззӕрдӕ зӕгъын ирон ӕвзаджы тыххӕй? Куы нӕ ахуыр кӕнӕм, уӕд ницы зондзыстӕм. Фыццаджы дӕр хъуамӕ ахуыр кӕнӕм. Скъолаты цӕм байдӕм ирон ӕвзаг, ирон литературӕ. Мӕсты тынг цымыдисон предметтӕ. Мӕ сӕ хъуамӕ ахуыр кӕнӕм. Афтӕ нӕ Табу хур. Абон та хур. Куыстой тыххӕй мӕ фӕнды дӕу фӕрсын. Куысто кӕдӕм Мин форос сӕдӕ ӕхсӕзӕм. Мӕ кӕд райгуырди? 1856. 1859 форостам. Форостам. Ирон ӕвзаджы цал дамгъӕ ис? 43. 43. Тынг хорз. Фыццаг чиныг кӕд уыдис фыст? Фыццаг чиныг Къостайӕн. Нӕ, фӕндыр кӕцӕй? Ирон фӕндыр. Ирон фӕндыр мыхуыры рацыд 1899 азы. Ростам. Тырысайы тыххӕй дӕ фӕрсдзынӕн. Нӕ тырысай цал хуызы и? Ӕртӕ хуызы. Цы хуызтӕ сты? Сырх ӕмӕ бур. Мӕ цы нысан кӕнынц? Урс у сыгъдӕгдзинад, сырх фарн ӕмӕ бур. Нӕ, урс у мон, сыгъдӕгдзинад, ирон загътой. Сырх у ӕхсар, тых, кад, мӕн афтӕ. Мӕ бур хъӕздыгдзинад. Хъӕздыгдзинад, фарн. Хорз у. Кӕсыс, лӕппу куыд хорз дзуаппытӕ радта. Вадиммӕ нӕ рамбулдзӕни. Ахӕм дзуаппыты фарста. Ма цы хъуамӕ зӕгъа Вадим? Тӕккӕ бафӕрсдзыстӕм мӕнӕн. Ӕмбӕлӕм, фӕлӕ мах нырма хъӕуы фӕцӕуын йе рдӕг, мӕнмӕ гӕсгӕ, гӕнӕн йе рдӕгӕй фылдӕр. Цӕуӕм дарддӕр нӕ операторимӕ дыууӕйӕ кӕрӕдзи мбаргӕ оператормӕ исыс фӕцӕуын. Ныртӕккӕ дӕм бацӕудзынӕн, нӕ, мӕ дӕр рамбулдзынӕн, нӕ дӕр ахӕм дзӕбӕх дзуаппытӕ мын загътой мӕнӕн. Искӕ дӕ кӕнин? Уый тӕккӕ ма кӕс, тӕккӕ бафӕлварун ӕз дӕу дзӕбӕх ӕрфарстытӕ кӕнун. Одӕм ӕрфарст бафарст кӕнун, мӕхӕдӕг то ницы зоны. Ха-ха. Кӕс ма кӕс. Фыццаг ирон фыссӕг зоныс? Фыццаг ирон поэт. Нӕ, Къоста нӕу. Фыццаг ирон поэт у Мамсыраты Темырболат. Уый зон, мӕ дарддӕр цы моголи сӕрох кӕн, уыд цы фысджытӕ. Хорз Дзӕбӕх у. Дзӕбӕх у. Ма хорз у лӕппутӕ, мах дӕр мӕнӕ фембӕлдыстӕм, ерыс кодтам, мӕнӕй, мӕнӕй... Мӕнӕ дӕн, мӕнӕ дӕн. Мӕнӕй, цӕй куыд у хабар? Мӕнӕн у тынг дӕуӕн та. Мӕнӕн та ноджы тынгдӕр. Цал? Цал бирӕ. Ӕм ӕфтӕ скӕн. Цал дын сты? Бирӕ сты. Цас? Цъус дӕр не сты, дӕуӕн та? Мӕнӕн дӕр бирӕ сты, цъус дӕр не сты. Цал адӕймаг дын сдзуапп кодта дзӕбӕх? Афтӕ куы зӕгъон, ӕгӕр бирӕ уыдысты мӕ сӕ куы нымайон, уӕд... Уый онг нымайын нӕ зоныс, нӕ? Уый онг нымайын нӕ зонын, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Ӕри-ма, кӕрӕдзи дӕр афӕлварӕм, нӕ? Нӕ фыццаг ирон поэт чи уыди? Фыццаг ирон поэтыл нымад цӕуы, фыццаг профессионалон ирон поэтыл нымад цӕуы Мамсыраты Темырболат. 1845 азы райгуырдис, мин Лӕмӕ томадӕ форстун, цӕмӕй дзуапп кӕныс? 1845 азы райгуырдис, фӕлыгъдис Туркмӕ. Уырдыгӕй йе мдзӕвгӕтӕй дӕсӕмдзӕвгӕ ӕрхастой ардӕм. Иннӕтӕ та систы адӕмон зарджытӕ. Сӕ фылдӕр уым баззадысты. Йӕ фӕлдыстадӕй нӕм бирӕтӕ нал ӕрбахӕццӕ ис. Цыма дӕ хъӕуы? Цыма мӕ хъӕуы, зоныс мӕ, мӕ гӕсгӕ алцыдӕр дӕ бон у, рӕхсыс. Мох дӕр ацӕуӕм дарддӕр, ын кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, нымайгӕ сӕ нӕ бакодтам, уый тыххӕй мӕ бирӕ уыдысты. Мӕ сӕ уӕхӕдӕг нӕ зынаргъ телекӕсджытӕ фенут, мӕ сӕ комментаритӕ фыссут. Тӕрхонгӕнджыты бынаты дын балӕуут ӕмӕ стӕрхон кӕнут, чи рамбылдта, чи фылдӕрмӕ хуыздӕр дзуаппытӕ райста адӕмӕй, уый. Мохтостам алӕвӕрд. Ӕз дӕн Бекъойты Филипп. Ста дӕн Зассеты Вадим.